Kachepangthir-et pen kedo adim ke kaike kedo kedam lapen kelang ta ning ingsamdop. Bonta kangthir-et kali adim ke ning siksak hui lapen ning kangsam ave. Ilitum kedo a-Karbi Anglong ke langroi langjeng, inglong arlok, thengpi thengphrang kilir seng pen kedo kethak adim ketheklong anta monit atum aning ingsamdop. Bonta non akai monit kechan kejar-o pen kangthir-et adim ta ingthirjir thekthedet asonsi dokoklo. Laso pen ajok keso angthek ta phere memesi nangklangrong titiklo. Lapuson keter kangthir-et kave theklongsi Youthful Elite Society atum pen Diphu Recreation Park along Diphu aroi kekroiput aroi along keter ke-er kepangthir asai dengponlo. Bangso kepangthir ahut kaprek kaprek atum pen kacherapdun thek apot Youthful Elite Society NGO pen kachoro padopon. Lasonsi kevangji apor sitame prekjam adim along kepangthir asai pen kechenglok cheroktok ajame kedengpon padopon ke kemesen atovar kejaponji aphan bor-iponpo puta Youthful Elite Society NGO amaiphu pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen ilitum alongri kepangthir-et pen kedo kethak ning kangsamji aphan sai keklem along kadokave ta klemrappet nang lapen cherap chetopon pen lote la-an sose jakong pedonang puta ningjeponthu. News report, Karbi Anglong Live.